Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba mitu ya nkhanizi. Anthu amboma la Mangochi ati ndiokondwa kuti boma liyamba kumanga msewu wa Mangochi Makanjira posachedwapa. Boma la dziko la Japan latsimikizira dziko la Malawi kuti lipitiriza kuthandiza dzikoli m'magawo othandiza kuthana ndi umphawi. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers ndi akatswiri chikho cha Castel Challenge idagonjetsa timu ya Mzuzu City Hammers pa masewero omwe achitikira mu mzinda wa Lilongwe. Takulandirani nkhani zathu. Anthu aku Mangochi ali ndi chiyembekezo kuti mavuto amayendedwe achepa kutsatira lonjezo la boma lofuna kupanga msewu wa Mangochi mpaka kukafika ku Makanjira. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wauza nyumba ya malamulo posachedwapa kuti boma silinayiwale za ntchitoyi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Masiku apitawa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anaonekera ku nyumba ya malamulo komwe amakafotokoza zina mwa ntchito zomwe boma likugwira komanso kukayankha mafunso kuchokera kwa aphungu a ku nyumba ya malamulo. Limodzi mwa mafunso omwe anatuluka mnyumbayi ndi nkhani yokhudza ntchito yomanga msewu wa Mangochi Makanjira. Phungu wa dera la kumpoto m'boma la Mangochi a Benedicto Chambo anati anthu a ku Mangochi komanso okhala mozungulira dera lake akufuna kudziwa kuti ntchitoyi ili pati. Malingana ndi Achambo, anthu a mdera la Makanjira, Luranga ndi madera ena ndi okondwa ndi ntchito zina za chitukuko chomwe boma likugwira, monga chitukuko cha madzi chomwe ntchito yake ili mkati, ntchito yomanga chipatala ku Makanjira komanso kukonza ena mwa maulalo omwe anaonongeka. Koma anati ambiri akufuna kudziwa za ntchito yomanga msewu wa Mangochi Makanjira. Mawu ake Dr. Chakwera anatsimikizira phunguyu kuti ntchitoyi iyamba posachedwa kamba kuti ndalama zogwirira ntchitoyi zilipo. Chilimbikitso choti ntchito yomanga msewu wa Mangochi Makanjira tsopano iyamba chapereka chiyembekezo chachikulu pakati pa anthu okhala mozungulira madera osiyanasiyana m'boma la Mangochi. Nkhani meja ndi yabwino kwambiri ngakhale inayamba kalekale koma ndi nkhani yabwino imene tikuyembekezera mwachidwi. Tinena kuti chiyembekezo chathu ndi chachikulu pa nkhani imeneja poona kuti nkhani imeneja akhala ikukambira. Komabe ife sitinataye chikhulupiriro tikudziwa adindo athu alipo ndipo ali nafe akutiona mmene tikuzunzikira ndi kusokonekera kwa msewu umenewu. Nkhani imeneyi ife ndipo tikuyilandira ndi manja awiri komanso anthu m'manyumbamo payekha munthu atamva zimenezi ali wokondwa kwambiri ndipo akungoona kuchedwa kuti kodi ziyambika liti. Bridge kumangidwa ata inenso pamalopo ndikupaona komanso ndapaona kuti bridge apamwamba ife tikunyadira kuno muti zizalumikizana nimene akunenera kuti msewu kubwera zizakhala zinthu zapamwamba. Pali chiyembekezo choti ntchito ikadzatha anthu ambiri adzapindula ndi ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za malonda komanso za ulimi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Boma la dziko la Japan latsimikizira dziko la Malawi kuti lipitiriza kuthandiza dziko lino m'magawo othandiza kuthana ndi umphawi komanso kukweza chuma kudzera m'maphunziro. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi a Yoichi Oya wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo omwe anakonza okumana ndi omwe anapindula ndi maphunziro a mdziko la Japan. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri mu ripotiri. Kwa zaka zochuluka tsopano dziko la Japani lakhala likuthandiza maiko a mu Africa kuphatikizapo Malawi magawo osiyanasiyana makaonetsetsa kuti anthu akukhala odzidalira komanso kutukula nkhani zachuma kudzera m'maphunziro omwe amapereka mwaulere. Poyankhula pamwambo omwe kazembe wa dziko la Japani kuno ku Malawi a Yoichi Oya anakonza ku nyumba kwawo, anati maphunziro ndi chida champhamvu chotukulira dziko komanso chothandiza kuthana ndi umphawi. Apa Oya analonjeza zopitiriza kupereka maphunziro aulere mdziko lawo kwa mzika za dziko lino posintha kaganizidwe ndi kuthandiza kutukula chuma cha dziko lino. Wachiwiri kwa mkulu woona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena aku Asia Pacific komanso achiluya a John Kawathe anayamikira dziko la Japan kamba kothandiza dziko lino ku nkhani za maphunziro, ndipo anapempha omwe anapeza mwayi ochita maphunziro mdziko la Japan kuti adzibwerera kumudzi ponena kuti masomphenya achitukuko akudalira mzika zoterezi.
anthu akamakhala kuti akupita kunja, chomwe timafuna kwambiri nchonera kuti azikhala kuti akupita ali ndi chithunzithunzi chabwino cha Malawi. Ndicholinga chonena kuti akapita kumene kuja akamakapanga maphunziro awo apamwamba akaonetsetse kuti atha kukagwiritsa ntchito maluso onse amene akuphunzirawo akabwerera kuno kumudzi. Ndiye tikufunika kuti ndithu azikhala ndithu akudziwa za masomphenya athu a 2063. Maiko a Malawi ndi Japan akhala ali pa ubale wamphamvu kuchoka mchaka cha 1964. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ndipo unduna wa zamaphunziro mogwirizana ndi mabungwe omwe si aboma akhazikitsa ntchito yothetsa mchitidwe wa atsikana kusiyira sukulu pa njira chifukwa cha mavuto osiyanasiyana makamaka omwe anadza kamba ka mliri wa COVID-19. Ntchitoyi ithandizira kulipirira fees atsikana, kupereka nyali zoyendera magetsi adzuwa, zipangizo zophunzirira, njinga zoyendera ndiponso kumanga ndi kukonzanso zipinda zophunziriramo. Yamikani Makanga wadza ndi zambiri mu ripotili. Polankhula pamwambo wokhazikitsa ntchitoyi, mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zamaphunziro a Victoria Geresemo anati malinga ndi kafukufuku yemwe anachita chaka chino zaonetsa kuti chiwerengero cha atsikana omwe akupita ku sukulu chidakali chochepa maka chifukwa cha mliri wa COVID-19. A Geresemo ayamikira mabungwewa kamba ka mgwirizano wawo pofuna kuonetsetsa kuti boma la Malawi likwaniritse masomphenya ake ofuna kubwezeretsa atsikana ku sukulu. Ntchito imeneyi imene takhazikitsa lero imene tikulimbikitsa maphunziro a atsikana ndiye kuti ikuthandizidwa ndi African Union. African Union akulimbikitsa maiko onse kuti tiunikenso maphunziro a atsikana makamaka chifukwa cha matenda cha COVID-19 amene anavutitsa kwambiri kuti atsikana ena mwina mwambapo anasiya ngakhale sukulu kumene. Mkulu wa bungwe la Oxfam alingalire Mihowa polankhula m'malo mwa mabungwe ena onse anati iwo ngati mabungwe alokonzeka kuthandizira boma kuti ntchito yoonetsetsa kuti atsikana aphunzira yomwenso anayigwira mliri wa COVID-19 usanadze itetezedwe ndiponso ipite patsogolo. Ndiye ifeyo ngati mabungwe amene timathandizira boma pa nkhani ya maphunziro tiyesetsa kuti wani tikathandizire aboma ndi muchatirana kuti tilipo boma likhale ndi ndondomeko yoyenera. Tikudziwa kuti tili ndi girls education strategy komano inatha chaka cha 2023 tiyesetse kuti imeneyi tiyipange revise kuti ikakhale ikuyang'anira zinthu zina zimene mwina zabadwa pakatipa. Ntchito ya AU Africa Educate Her Campaign motsogozedwa ndi bungwe la mgwirizano wa maiko a mu Africa la African Union ikufuna kuonetsetsa kuti atsikana apeza maphunziro mosavuta mu Africa. Mabungwe a mdziko muno omwe athandizira boma la Malawi kukwaniritsa masomphenyawa ndi monga Oxfam, Camfed, Clecom, Fawema, Cavco ndi ena ambiri. Yamikani Makanga, MBC, Balaka. Bungwe la National Planning Commission NPC lati zotsatira zakafukufuku yemwe bungwe lili nachita zikusonyeza kuti dziko lino litha kukolola chakudya chambiri ngati nyengo ya La Nina sikhala yamphamvu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NPC a Andrew Jamali anena izi ku Lilongwe pomwe amapereka zotsatira zakafukufuku yemwe bungwe lilachita oona momwe nyengo ya La Nina ingakhudzire zokolola komanso chuma cha dziko lino. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango. Zotsatira zakafukufukuyi mwa zina zasonyeza kuti dziko lino litha kukolola chakudya chochuluka kufika pa 8 pa 100 liliyonse ngati nyengo ya La Nina sikhala yamphamvu. Zotsatirazi zaonetsanso kuti ngati nyengoyi ngakhale yamphamvu zokolola zikhoza kutsika kuchoka pa 14 pa 100 liliyonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NPC a Andrew Jamali atsindika kufunika koyika ndondomeko zoyenerera zothandizira alimi pofuna kuonetsa kuti alimi ali ndi zipangizo, njira zamakono komanso thandizo loyenerera lothandizira kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira. Ngati tingakolole bwino chakudya chiti chisamali chifukwa La Nina sikuti abweranso chaka chamawa haya komanso pakali panopa ma food stock athu kapena kuti chakudya chathu nchosakwanira kwenikweni ndiye mpofunika kunena kuti ngati tingakolole tisamale. Mmodzi mwa akuluakulu ochita kafukufuku ku bungwe la International Food Policy Research Institute Ayan Duchoslav ali nkofunika kulimbikitsa ntchito za ulangizi pofuna kuthandiza alimi mu nyengoyi. Kubwera kwa nyengo ya La Nina kukutsatira nyengo ya El Nino yomwe inakhudza dziko lino chaka chatha zomwe zinachititsa kuti alimi ambiri asakolole chakudya chokwanira. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tenitonenso mitu yake.
Anthu a mboma la Mangochi ati ndiokondwa kuti boma liyamba kumanga msewu wa Mangochi Makanjira posachedwapa. Boma la dziko la Japan latsimikizira dziko la Malawi kuti lipitiriza kuthandiza dzikoli m'magawo othandiza kuthana ndi umphawi. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers ndi akatswiri chikho cha Castel Challenge idagonjetsa timu ya Mzuzu City Hammers pa masewero omwe achitikira mu mzinda wa Lilongwe. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Mkulu wa polisi mchigawo chakummawa Barbara Mchengatsiga adandaula ndi khalidwe lotengera malamulo m'manja mwa anthu lomwe anthu ena akupitirizabe kuchita mdziko muno. Iwo amalankhula ku Liwonde pa phwando lokondwerera Khirisimasi komanso kutha kwa chaka. Dave Umar ali ndi ripoti. Poyankhula pa phwandoli, mkulu wa polisi mchigawo chakummawa Barbara Mchengatsiga adandaula ndi anthu ena omwe akutengera malamulo m'manja mwawo pomwe akufuna kuti chilungamo chichitike. Iwo ati pamene apolisi mchigawochi akukondwerera kutsika kwa umbanda komanso umbava ndi kutsika kwa ngozi zapansewu, ndi wodandaula ndi apolisi omwe ataya miyoyo yawo mkati mwa ntchito m'manja mwa anthu omwe akhala kutengera malamulo m'manja mwawo posafuna kualola apolisi kuti agwire ntchito yawo. Iwo apereka chitsanzo cha Benjamin Munthali aku Mangochi omwe aphedwa ndi anthu ena pakusemphana maganizo komwe apolisi anapita kukakhazikitsa bata. Ife kuchigawo chino chakummawa tagwira ntchito bwino kwambiri mu chaka chimenechi. Zotsatira zake ndi zakuti taona milandu ndithu ikutsika ndi 11%. Ngozi zapansewu mbali yakunonso zatsika ndithu ndi 15%. Ndizomvetsa chisoni kuti anthu akuchiona nthawi zina kuti ndi chanzeru kuti ndilipo ndi mphamvu zawo kuti atha kuchotsa moyo wa munthu wawina. And pa nkhani ya lero ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti moyo umene wachotsedwawo ndi wa mmodzi wa ife. Munthu kuti anapita ntchito kugwira ntchito yowateteza, iwo achiona kuti ndi chanzeru kuti achotse moyo wake. Komabe ife ngati apolisi sitibwerera mbuyo. Tipitiriza kugwira ntchito ndipo tizionetsetsa kuti anthu amene azitenga malamulo m'manja mwawo nafenso ntchito kuti malamulo apitirize kulemekezedwa mu dziko muno. Ndipo yemwe anayimira mkulu wa polisi mdziko muno kuphwandoli Maxton Kalimanjira anabweretsa uthenga wa chilimbikitso kwa apolisiwa ponena kuti chaka cha 2024 chinali chopambana kwambiri pa ntchito yawo chifukwa akwaniritsa kutumikira anthu mchigawochi mosavuta. Madam Inspector General akuonetsa kuti ndosangala kwambiri malingana ndi mmene apolisi awo kuno ku Eastern lichinagwira ntchito kwa kuonetsa kuti atsitsa milandu komanso ngozi. Zonse zolankhula zitatha, apolisi onse motsogozedwa ndi mkulu wa apolisi mchigawo chakummawa anaonetsa luso lawo la mavinidwe. Dave Umar, MBC, Liwonde. Odwala komanso anthu ena oyang'anira pa chipatala chachikulu cha Queens mu mzinda wa Blantyre akhala ndi mwayi okondwerera nawo chisangalalo cha Khrisimasi polandira chakudya chabwino kuphatikizapo mpunga. Izi zili chomwechi potsatira thandizo la mpunga olemera tani imodzi omwe apereka bungwe la boma logula ndi kugulitsa mbewu la ADMAC. Timothy Kateta ali ndi zambiri mliwotiri. Polankhula atapereka mpungawo, mkulu wa bungwe la ADMAC Daniel Makata anatiwo ngati limodzi mwa mabungwe aboma amazindikira zakufunika kofikira anthu ena onse omwe sangakwanitse kukhala ku nyumba kwawo pa nthawi ngati ino kamba ka matenda, ndipo m'malo mwake amakhala ali mzipatala kulanda thandizo losiyanasiyana la mankhwala. Ndefe kuti tili ku Blantyre kuno head office yathu tinonoti chipatala chachikulu chimene tinacho pafupi ndi Queen Elizabeth Stand Hospital, nchifukwa tinabwera kuno kuti zasangale nawo limodzi anzathu amene ali mchipatala mnyengo imeneyi kuti kanga chepe tiapatse kuti nawonso adye mpunga. Mukuziwa nyengo ya Christmas ndi New Year ndi nyengo ya mpunga, ndiye tinabwera ndithu kuti nawonso adye mpunga kuti tisangale nawo limodzi. Anda Makata kuonjezera apa, bungwe lawo likhalanso likuchita ntchito zachifundo ngati izi m'madera onse mdziko muno komwe ADMAC imagwirako ntchito. Ndipo dera lilonse amadera 11 amene aja lipita ndithu kuchipatala, kukliniki, kandi orphanage, kumalo osiyanasiyana kumene amalawi akusamalidwa m'njira zosiyanasiyana kuti tisangale nawo limodzi mnyengo imene ya Christmas popereka ndithu mpunga kanga chepe kuti iwo asangale nthawi imeneyi monga ndanena nthawi ya mpunga kuti
tonse tidyere mpunga limodzi. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu apa chipatala cha gulupu Asipho Nyasulu anati thandizoli lafika pa nthawi yake kamba kuti chipatalachi chimatumikira dziko lonse lino. Paja pano monga muziwa tili ndi mapatients ambiri amene amachokera kutali ena as far as Chitipa here chifukwa chakuti chipatala chino chipatala chachikulu kwambiri Malawi yonse chifukwa kuti tili ndi madokotala awo kadaulo wosiyanasiyana ambiri kunoko than kuchipatala china chonse chipatala china chilichonse Malawi muno. So timakhala ndi mapatients okwana 1000 plus pasiku ndi kuwatumikira kuwapasa chakudya mapatients athu amenewa ndi ntchito yayikulu and komanso yotenga ndalama zambiri. Ndipo atapereka thandizo la mpungawu akuluakulu a bungwe la ADMAC komanso anthu ena ogwira ntchito anasesa m'malo ena a chipatala cha gulupu. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Gulu la achinyamata omwe achoka mu zipani zosiyanasiyana lotchedwa Chakwera Youth Brigade lati ndilokhutira ndi zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuchita popereka mwayi kwa achinyamata kuti akhale m'maudindo akuluakulu. Wapampando wa gululi Alapken Tindwa wati utsogoleri wa Dr. Chakwera walimbikitsa achinyamata ambiri pa nkhani za ndale. Nkhani ili pano zonse tukamba pano tukamba za Dr. Lazarus Chakwera. Zonse tukamba pano tukamba za MCP. Anthu amene abwera pano ndi youth kuti anazipani zina koma panopo ndi MCP. Chifukwa ena abwera because appointment ije yasangalasaso ya nyamata mzawo. Honorable Vitumbiko Mumba. Honorable Vitumbiko Mumba ndi member kwa chipani ku executive and he's a minister of the ruling party. The ruling party is MCP. So osabwera kuno kusatira ena satira Mumba amumba ndi MCP ndi kuti asatira Chakwera. That's what they mean. Zimene akuthandauza apapa. Kuti kusangalala ndi ideologies ya bwana Chakwera zimene apanga pochita point Mumba. Kuti afuna chinyamata wose akhale nawo ayende nawo. Timangeziko. Maudindo tapasana kale tu pano a Chakwera Youth Brigade. Munaamva maudindo kuti pali ma vice chair, pali ma organizing secretary, pali ma secretary tapasana. Koma mapapa siti na kwanesa ku executive ya chifukwa anthu ambiri sina panga ujeni rope in because ndambiri anthu kunjako amene akulowa. Komanso pali youth ya mainstream. That's why ija ndi ya mainstream. Ya directorate ya youth mainstream. Is an affiliate. Mmene mukuonera Chakwera Sisters kokoliko mmene chimozimozi ndi koma zonse tikupanga za Dr. Lazarus Chakwera ndi MCP. Ndipo pothirirapo ndemanga pa nkhaniyi mmodzi mwa amene anali akuluakulu a chipani cha Alliance for Democracy Effort Chimwemwe Lupafya anayamikira mfundo za boma la Dr. Chakwera zofuna kutukula achinyamata. Kubereka mwana nkosavuta koma kulera. Zipani zina zamango yankhula achinyamata tikupangani mpawa. Koma amene taonera ku Malawi Congress Party. Andipa makhala maudindo amene amaperekedwa atu. Achinyamata mva Minister of Youth koma this is Minister of Labor. Ndani sangakhale motivated. And achinyamata ambiri Malawi mnomo amapezeka kuti sakugwira ntchito zinthu sizikuyenda koma powapasa nyamata nzawo amene amadziwa vuto la chinyamata. It will be easy iye kuwafotokozera abwana president Dr. Lazarus Makathi Chakwera kuti ukuvuto laka ndirakuti achinyamata kusowekera chakuti and even a president yonda amasomphenya sikuti pamene pachama ngopanga khapaka mwayi adziwa kuti ndikusankhayo ndi munthu woti work with the youth and imene anenera chair zonse mwaziona involvement ndi achinyamata kulilongwe kuno kumpoto and sakusiya paliponse akuyenda dziko lonse. Pali chiyembekezo kuti ndondomeko yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani zosiyanasiyana kudziyenda mwachilungamo komanso mwakadaulo kutsatira kusintha kwa lamulo loyendetsera ntchitozi. Nyumba ya malamulo idavomereza kusintha lamulo loyendetsera ntchito ndi ndondomeko za mtunduwu la PPDA. Izi zikudza patangotha sabata ziwiri nduna ya zachuma a Simplex Chichola atalengeza mnyumba ya malamulo kuti lamuloli alikambirana mnyumbayi kutsatira kumaliza kwa ntchito yoliwunikanso. Aphungu anakambirana ndipo avomereza lamulo latsopanoli litatha nthawi yayitali likuunikidwanso ndi cholinga chokonza zina zomwe zimaperewera. Zina mwa zatsopano zomwe zili mu lamulo lavomerezedwali ndi
ndi monga mfundo zolimbikitsa kampani komanso nthambi ya ppda kupempha chilolezo ku bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la acb pa migwirizano ina ya malonda. lamuloli likuthetsanso kukhazikitsidwa kwa udindo wa wachiwiri kwa wamkulu wa nthambi ya ppda. malinga ndi kupita patsogolo kwa ntchito zamakono, lamuloli likulimbikitsanso kuyendetsa ndondomeko zakugula ndi kugulitsa kudzera pa makina amakono, yomwe ndi imodzi mwa mfundo zomwe bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS lidapereka pamwambo opereka maganizo ku ndondomeko ya zachuma kumayambiriro kwa chakachi. pothirirapo ndemanga, mkulu wa MIPS a Feston Kaupa ati izi zithandiza kubweretsa dongosolo pa ntchito zawo. lamulo limene lidatengeraponso zinthu zina zimene mulamulo lakale munalibe. Mwachitsanzo, lamulo limeneli likupereka ndondomeko za zimene mabungwe amene ali aboma akuyenera kuti azitsatira, osati pakagulidwe chabe pakatundu, komanso pakasungidwe kakatundu, pakanyamulidwe kakatundu amene kuchokera malo amene akusunga kupita malo kumene akuyenera katundu amene kukagwira ntchito. Zimenezi ndi zimene ife a Malawi Institute of Procurement and Supply timayembekezera kuti lamulo limeneli lizichita, chifukwa kumbuyo kuja mwina kwakukulu timangoona zakagulidwe ndi kagulitsidwe kakatundu ku mabungwe aboma kapena mabungwe amene amagwiritsa ntchito ndalama za boma. Ndi lamulo latsopanoli ndi lothandiza kwambiri, chifukwanso makamaka ife a Malawi Institute of Procurement and Supply likupereka mphamvu kwa a Director General of Public Procurement and Disposal of Assets kuti aziona kuti mabungwe amene akugwira ntchito zimenezi akulemba ntchito anthu oti agwire ntchito zimenezi okhaokhawo amene alovomerezedwa ndi bungwe lathu, bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply. Kwa nthawi yayitali, ntchito yogula ndi kugulitsa katundu pakati pa boma ndi kampani yakhala ikulozedwa chala kumbali ya mchitidwe wakatangale ndi kusokoneza ndalama. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Munkhaniza masewero, timu ya Mighty Mukulu Wanderers ndi akatswiri a chikho cha Castel cha chaka chino pomwe yagonjetsa timu ya Mzuzu City Hammers ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Amini Musa ali ndi ripoti. Matimuwa analimbana kwambiri mchigawo choyamba ndipo anamaliza chigawochi opanda chigoli aliyense, koma kumayambiriro a chigawo chachiri mphunzitsi wa timu ya Wanderers Bob Mpinganjira analowetsa Wisdom Mpinganjira ndi Samata Jong omwe analowa m'malo mwa Mishek Botoman komanso Francisco Madinga. Kusinthaku kunathandiza kwambiri Wanderers ndipo patangodutsa mphindi zochepa Samata Jong anamwetsa chigoli atalandira mpira kuchokera kwa Isaac Kaliati. Chigolichi ndi chomwe chathandiza timu ya Wanderers kukhala akatswiri a mpikisanowu, kamba kuti masewerowa anathera momwemo kukomera timuyi. Timu ya Wanderers inatenga chikho komaliza mchaka cha 2022 ndipo kupambana chikho cha Castel kwabweretsa mpumulo waukulu ku banja lawo. Wanderers ilandira ndalama zokwana 55 miliyoni kwacha pokhala akatswiri, pomwe Mzuzu City Hammers ilandira ndalama zokwana 25 miliyoni kwacha pokhala yachiwiri. Matimu opitirira 950 ndomwe anapikisana nawo chikhochi. Kupatula ndalama zomwe amalandira nthawi zonse akasewera komanso kupambana masewero, osewera a Wanderers alandiranso ndalama zokwana 1.5 miliyoni kwacha aliyense kamba kupambana ukatswiri wa chikho cha Castel. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Anthu mboma la Mangochi ati ndiokondwa kuti boma liyamba kumanga msewu wa Mangochi Makanjira posachedwapa. Boma la dziko la Japan latsimikizira dziko la Malawi kuti lipitiriza kuthandiza dzikoli magawo othandiza kuthana ndi umphawi. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers ndi akatswiri a chikho cha Castel itagonjetsa timu ya Mzuzu City Hammers pa masewero omwe achitikira mu mzinda wa Lilongwe. Munali ndine Blessings Chereuka, mwakoma nonse. Let me take a selfie.
zimangono chilike makhaezi topiki yotaiva ngati fewo anthu timauza kuti ndifuna